Шупашкартан ятарлӑ ҫар операцийӗ пынӑ вырӑна Запорожье облаҫӗнчи Бердянск тӑрӑхне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Ӑна салтак атти тӑхӑнма тивнӗ ентешсене мӗн кирлине шута илсе йӗркеленӗ. Тыл шанчӑклӑ пулсан фронт та ҫирӗп. Пирӗн салтаксене ҫӗнтерӗве туптама Чӑваш Ен май килнӗ таран пулӑшать. Хальхинче УАЗ автомобильсем, квадрокоптерсем, хӳтӗлев хатӗрӗсемпе апат-ҫимӗҫ ӑсатрӗҫ. Республика правительствипе пӗрле фонд ертсе пыракан ӗҫе мӗнпур муниципалитет ҫыннисем, предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем те айккинче юлмаҫҫӗ. Кун пек пулӑшу эпир яланах час-часах ӑсататпӑр. Эпир те ҫамрӑксем, ваттисем, кӗмӗл волонтерсем, эпӗ хам кӗмӗл волонтер, яланах ҫак гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатнӑ умӗн питӗ нумай пулӑшу паратпӑр. Паянхи куна эпир ҫуллан те ҫуллахи ҫанталӑкра маскировка сечӗсем ҫыхатпӑр. Кашни кунах тесен те юрать. Кашни кун икӗ, виҫӗ, тен, пӗр сетка ҫыхатпӑр. Шупашкарта кӑна мар, республикипе те питӗ нумай точкӑсенче ҫыхаҫҫӗ. Ӗнер кӑна эпӗ интересленсе пӗлтӗм, Муркаш районӗнчи Пысӑк Сӗнтӗр ялӗнче Валентина Комиссарова ертсе пыракан пӗчӗк ҫеҫ отряд ҫичӗ ялта кашни кунах сеть ҫыхаҫҫӗ. Ҫавӑн пек пӗчӗккӗн пулӑшу паратпӑр ӗнтӗ. Эпир те кӗмӗл волонтерсем айккинче тӑмастпӑр. Хӗллехи кунта эпир алса-носки ҫыхатпӑр, ҫулла сетьсем. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем те гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарма хутшӑннӑ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пынӑ тӑрӑха тухса кайнӑ ӗҫтешӗ ыйтнипе УАЗ автомобиль хатӗрленӗ вӗсем. Ҫавӑн пекех электричество генераторӗ, машин валли запас пайсем ярса параҫҫӗ. Пӗрле фонд ертӳҫи Наталья Колыванова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал пулӑшӑва фронта тӑтӑшах ӑсатаҫҫӗ. Ҫакна валли паянхи куна 63 миллион тенкӗ ытла укҫа пухнӑ. Шупашкарпа пӗрле Улатӑрпа Йӗпреҫ округӗсенчен те пысӑк тиевлӗ машинсем ҫула тухрӗҫ. Вӗсенче строительство материалӗсем, автомобильсем. Пулӑшӑва Бердянск районне илсе ҫитерӗҫ. Ӑна ӑнсӑртран суйламан. Ҫак муниципалитета Чӑваш Ен хӑй хӳттине илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Дмитрий Макаров.